hukumnya setelah selesai salat Jumaat, tiba-tiba AJK, ahli jawatan kuasa masjid, membuat pengumuman. Coba dengar pengumumannya. Mengajak para jamaah menonton live bola sepak. Dipasang skrin besar di halaman masjid. Apakah boleh cara seperti itu, Pak Ustaz, dengan tujuan berdakwah? Kata yang bertanya ini, saya diminta oleh suami dan anak-anak tanya pada Pak Ustaz, apa hukumnya? AJK masjid, begitu orang keluar daripada masjid, dari salat Jumaat, diajak menonton sepak bola yang kita semua tahu sekarang ini di Qatar. Kononnya untuk tujuan dakwah. Hadirin dan hadirat, begini. Para ulama berbeza pendapat. Ada ulama yang keras. Tak perlu Ustaz sebut namanya untuk menjaga nama beliau. Main bola sepak ini haram. Oleh sebab itu, apa yang dilakukan oleh Qatar ini mengajak umat Islam dengan cara bola sepak dunia ini tidak betul, kata beliau. Dikaitkan bola sepak ini dengan Yahudi. Macam mana pula kita tidak berdakwah dengan bola sepak? Bola sepak itu sendiri haram. Ustaz ingin jawab secara adil. Pendapat yang kedua kata boleh. Pendapat yang kedua kata boleh. Sebab kata mereka, bola sepak itu olahraga. Sudah jadi fitrah manusia ada hobi-hobi tertentu. Selagi hobi itu tidak bercanggah dengan agama, dibolehkan. Islam adalah agama fitrah. Ustaz buat contoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berlomba dengan Aisyah. Sara'a. Berlomba, berlari dengan Aisyah. Kadang-kadang Aisyah menang, kadang-kadang Rasulullah menang. Oleh sebab itu, bila suami istri jogging sebelah pagi, apa salahnya? Yang tak boleh itu, bila kita buat sesuatu yang dilarang, nyata-nyata larang oleh Allah, oleh Rasul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apalagi dalam bidang dakwah. Ustaz belajar pada fakulti dakwah ketika BA dulu atau S1. Kuliatul dakwah. Kita diajar dakwah ini boleh berbagai cara. Antara lain, ad-dakwah bil qaul, dakwah dengan ucapan.
Jadi kita bercakap seperti kuliah online ni, bercakap. Ada satu lagi, ad-da'wah bil amal. Dakwah dengan amal. Bukan dengan cakap. Itu sebabnya dalam buku Fikih Dakwah oleh Allahyarham Dr. Muhammad Nasir, kata beliau, orang bisu pun boleh berdakwah. Asalkan sikap dan tindak tanduknya membuat orang jadi tertarik mengikuti caranya. Bila dititip sesuatu, dia jaga dengan baik. Bila dia janji sekian, dia akan mulai kelas online. Dia lakukan tepat exactly jam 10 atau 10.30 atau jam 6.40 kalau kuliah subuh. Kalaupun terlewat 1, 2, 3 menit itu biasa. Itu dengan perbuatannya, dengan harap orang-orang lain atau murid-muridnya juga hendaklah on time, sebagaimana gurunya on time. Itu namanya ad-da'wah bil amal. Oleh sebab itu, kalaulah cara Qatar berdakwah sehingga ribuan orang memeluk Islam dengan menerangkan kepada mereka, dengan memberi mereka hadiah, dengan memberi mereka makan, dengan memperlihatkan akhlak yang mulia kepada non-Muslim, sehingga orang-orang lain Islam memeluk Islam. Cara dakwah macam-macam. Jadi Ustaz lebih cenderung pendapat yang kedua. Boleh. Walaupun melalui bola sepak. Adapun sikap AJK habis salat Jumaat mengajak jemaah supaya nonton, itu mungkin kita perlu pertikaikan. Sebab di dalam ayat yang ke-11, ayat yang 10 dari surat Al-Jumu'ah, ayat 10 surat Al-Jumu'ah, wa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Apa kata ayat 10 surat Al-Jumu'ah? Bila kamu selesai salat Jumaat, hendaklah kamu bertebar di atas muka bumi mencari rezeki Allah, dan sebutlah, zikirlah, ingatlah kepada Allah banyak-banyak. Mudah-mudahan kamu termasuk orang-orang yang menang. Bukan keluar Jumaat itu nonton bola sepak. Bukan itu. Bila selesai Jumaat, fantashiru fil ard, maknanya bertebarlah kamu di atas muka bumi, cari rezeki Allah. Rezeki Allah untuk menyara anak isteri, bukan nonton. Yang itu tu tak kena. Ustaz tak setuju. Okey. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Bagaimana pandangan Pak Ustaz jika seseorang itu salat di atas kursi, tetapi di depannya ada meja atau dalam bentuk meja? Dari kursi itu, di depannya ada tempat untuk sujud. Ini gambarnya. Sudah kursi, depannya ada tempat untuk sujud. Lalu ditanya, bolehkah orang yang salat duduk sujud di atas meja seperti itu? Terima kasih Pak Ustaz karena selalu membimbing kami. Semoga Allah beri kesehatan yang berpanjangan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ustaz,
pernah jawab ini beberapa tahun yang lalu. Yang ketika itu ada cadangan dari pihak-pihak tertentu untuk buat meja, untuk membuat kursi untuk salat duduk, di depannya ada meja untuk sujud. Sebenarnya hadirin dan hadirat tidak boleh sujud seperti itu. Apa dalilnya Pak Ustaz tak boleh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menegur seorang sahabat yang salat duduk. Lalu di depannya diletakkannya bantal. Bantal karena tak boleh sujud seperti biasa. Mungkin tulang belakangnya atau sebab-sebab tertentu. Diletakkannya bantal di hadapan. Untuk membolehkan dia yang salat duduk itu sujud di atas bantal. Lalu dalam hadis tersebut, Nabi ambil bantal itu ketika dia sedang salat. Nabi ambil bantal itu, Nabi campak. Bila Nabi campak bantal itu, maknanya Nabi tak setuju perbuatan itu. Kalau kita tak mampu untuk sujud, sebagaimana yang digalakkan oleh Nabi, mesti di atas 7 anggota, 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tangan, dan 1 lagi dahi, bersama hidung, semuanya 7. Andai kata tak dapat, biar kita sujud dalam keadaan tergantung. Biar kita sujud dalam keadaan tergantung. Jangan dialas sesuatu. Dan itu akan berlaku bila kursi itu seperti ini. Tak boleh. Apa makna Nabi buang bantal itu? Nabi tak setuju. Nah, yang terakhir, pertanyaan yang ketiga, Pak Ustaz. Saya ingin tahu tentang salat sunat witir. Yang saya mula 2 niat. Buat 3 rakaat dengan 2 salam. Maksudnya, sebagaimana kita sama-sama tahu, salat witir 3 rakaat boleh dibuat 2 cara. Cara yang pertama, 3 rakaat sekali salam. Cuma bezanya dengan maghrib tidak ada tahiyat awal. Rakaat pertama naik, rakaat kedua naik. Rakaat ketiga baru duduk sampai salam. Itu 3 rakaat, 1 salam. Boleh juga dibuat cara 2-1. Yang 2 rakaat itu dipanggil dengan mukaddimah witir. Niat witir pun tak mengapa. Sebab cara tersebut pernah dilakukan oleh Nabi. Jadi yang bertanya ini sudah terlanjur berniat untuk buat witir 3 rakaat tapi 2 salam. Tapi beliau terlupa pada rakaat yang kedua untuk duduk tahiyat sampai salam. Beliau lupa. Beliau langsung naik. Akhirnya buat 3 rakaat. Padahal niatnya 2 rakaat. Macam mana penyelesaiannya, Pak Ustaz? Setelah 2 rakaat, saya lupa baca tahiyat dan terus berdiri. Adakah sah salat witir yang saya ubah niat kepada 3 rakaat dengan 1 salam? Terima kasih di atas pencerahannya, Pak Uday. Hadirin dan hadirat,
seseorang apabila lupa untuk duduk pada rakaat kedua, apabila dia baru bertelekan untuk naik, dia ingat, dia langsung duduk. Tak jadi masalah. Tapi kata ulama fiqh, apabila dia sudah terlanjur berdiri, baru ingat sepatutnya duduk, teruskan. Berdiri, jangan duduk. Nah, kalau begitu, perlu tak kita robah niat, Pak Ustaz? Menurut pendapat Ustaz, boleh. Ada rujukannya, Pak Ustaz? Ada tak dalilnya, Pak Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Madinah pergi ke Mekah buat haji qiran. Haji qiran ini buat haji dan umrah bersamaan. Qiran ini maknanya muqaranah, bersamaan. Untuk makluman semua, haji kan ada 3 cara. Bila buat haji dahulu, selesai haji, baru umrah, namanya ifrad. Yang ini tidak ada dam. Ifrad. Kita pergi sampai di Mekah, kita buat tawaf qudum, bukan umrah, tawaf selamat datang. Lalu kita dalam keadaan berihram terus menerus sampai kita pergi ke Arafah. Dengan niat haji. Untuk wukuf di Arafah. Atau sebelumnya bermalam di Mina, kemudian paginya berangkat ke Arafah. Haji buat dulu, selesai haji, balik dari Arafah, kemudian kita tawaf haji, sa'i, melontar jamarat, selesai haji, baru buat umrah. Itu namanya haji ifrad. Bila kita buat sampai di Mekah, kita buat umrah dahulu, setelah umrah, sudah tawaf, sa'i, potong rambut atau cukur, tahallul, selesai umrah. Bila waktu hendak haji nanti, 8 hari bulan, hari tarwiyah, atau 9 hari bulan, kita baru niat haji. Mendahulukan umrah baru haji, namanya tamattu'. Maknanya haji, relax. Tamattu' itu maknanya relax. Tapi bezanya dengan ifrad, tamattu' mesti bayar dam. Sembelih seekor kambing. Okey. Jenis haji yang ketiga, qiran. Kita niat ketika memakai ihram serentak antara haji dengan umrah. Tapi haji qiran ini mesti bawa binatang dari tempat kita datang. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa binatang untuk beliau sembelih karena beliau haji qiran, dan sahabat-sahabat lain juga bawa. Itu syaratnya untuk buat haji qiran, mesti bawa binatang sembelihan dari negeri masing-masing. Dan rasanya kita dari Malaysia tidak buat begitu, sebab kita tidak mampu bawa binatang sembelihan itu dari negeri. Persoalannya, setelah berniat di Bir Ali
atau Zulhulaifah, nama lainnya yang tak begitu jauh dari Madinah, para sahabat sudah terlanjur berniat qiran. Tapi sebahagian daripada mereka tak bawa binatang sembelihan. Termasuk Siti Aisyah radhiyallahu anha. Tak bawa binatang sembelihan. Nabi suruh supaya Aisyah dan sahabat-sahabat yang tidak bawa binatang sembelihan merubah niatnya daripada qiran kepada tamattu'. Dari qiran kepada tamattu', yaitu niat umrah sahaja. Sudah umrah selesai, nantinya bila masuk 8 hari bulan, hari tarwiyah, baru niat haji. Kesimpulan yang Ustaz dapat, kalaulah di situ dibolehkan merubah niat daripada haji qiran kepada haji tamattu', maka dibolehkan apabila kita terlupa pada rakaat yang kedua langsung berdiri, kita robah saja niat menjadi niat 3 rakaat 1 salam. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Dan Ustaz selalu meminta jemaah khasnya yang bertanya, tolong tanya ustaz-ustaz yang lain, dapatkan second atau third opinion. Ustaz tak pernah katakan pendapat Ustaz saja yang betul, tapi Ustaz ada dalil. Wallahu a'lam.